بسم الله الرحمن الرحيم. Цхьа хьадис дуьйцур дара ас, оцу заман чохь къаьстина вай бусалба нахана пайдехь хир ду аьлла хета суна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара мел деаниг ду пайдехь. Делахь а вайна юкъахь лелаш долу хӀуманаш царна чӀогӀа догӀуш ду аьлла хета суна. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис Абу Барза ал-Асламичо, Дала къинхетам бойла цунна, Бараъ ибн Ӏазиб бохуш волу шина сахьабичо дийцина ду иза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا معشر من أسلم بلسانه». ХӀай, матта тӀехь иман диллинарг. «ولم يدخل الإيمان في قلبه». Иман даг чу дӀакхаьчча воцург боху цо. Муьлш бу те уьш, матта тӀехь иман диллина, иман дагах кхетта боцурш? «لا تتبعوا عورات المسلمين». Дуьххьара, «لا تغتابوا المسلمين». Бусалба нахана гӀийбат ма дойла аша. «ولا تتبعوا عوراتهم». Церан гӀалаташ а ма лоьхийла аша. Церан Ӏовраташ а тӀаьхьадойла а ма лелийла шу. Ӏоврат бохург ду, Ӏоврат стаге цунна гайта лууш доцу бехке меттиг олу Ӏарбоша. Делахь а адамна шен гучудаккха лууш доцуш долу хӀума, нахана довзийта лууш доцуш долу хӀума, шен ледарло хуьлийла, къа хуьлийла иза. Муха хӀума нахана довзийта лууш доцуш долу хӀума, цунах Ӏарбоша Ӏоврат олу. Кхузахь лууш дерг и ду. Матта тӀехь шаьш иман диллина а бохуш, даг чу иман дӀакхаьчча боцурш, цара бен ца леладо шуна и хӀума бохург ду цуьнан. Бусалба нахана гӀийбат деш, церан сий тӀе кхийча, юха церан гӀалаташ лоьхуш. «ولا تتبعوا عوراتهم». Церан, цара къайладаьккхина долу, церан гӀалаташ, церан ледарлонаш, уьш леха ма лоьхийла аша, царна тӀаьхьа ма довлийла шу. ХӀун хир ду? ХӀокхунах кхера деза вай. «فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم». Цхьаъ вола а велла, шен бусалба вешин Ӏоврат, цуьнан гӀалат, цуьнан къа, цо къайладаьккхина долу хӀума, цунна нахана гайтийта лууш доцуш долу хӀума, цунна эхь хеташ долу хӀума дуй, тӀаьхьа а ваьлла, и лоьхуш верг вуй, цунна хӀун хир ду? «تتبع الله عورته». АллахӀ ша цуьнан Ӏоврат, цунна тӀаьхьа вер ву ша боху. ТӀаккха хӀун хир ду? «ومن تتبع عورته، ومن تتبع الله عورته». Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьанна Ӏовратана тӀаьхьа волий, хӀун хуьлу? «يفضحه». Гучу ма воккху цо иза, йоӀажа ма хӀотто цо иза, сийсаз ма во цо иза. «ولو في جوف بيته», шен чохь дӀалечкъина и къа деш хиллехь а. Мел чӀогӀа къайладаьхна, уггар хӀума дукхах долу къинош чоьнаш чохь деш ма дай, нахана юкъахь ма ца дой, шен чохь и дӀалечкъина Ӏаш валахь а, и оццул чӀогӀа ларйина цунна и къа дахь а, АллахӀа гучудоккхур ду. Цундела тахана нахана цхьа, нахана, нах нисбан гӀерташ шаьш бохуш, нахана юкъера лелаш долу ледарло хӀуманаш, уьш дӀадан гӀерташ бохуш, шаьш, нахана юкъа шаьш гучубаьхчий бен, шаьш гӀарабаьхчий бен, наха юхабовлуш бац тахана, Делах кхоьруш нах бац бохуш, оцу наха шайна бахьана лаьцна, бусалба нехан тӀаьхьа а бовла, церан хуьлийла, цхьа къайладаьхна долу, цхьа къайла хьаьрчина долу къинош хуьлийла, гӀалаташ хуьлийла, уьш нахана ган а гойтуш, даржа а деш лелаш болу нах бац. Ма чӀогӀа кхераме ду хаьа шуна аша лелош долу хӀума. Дуьххьара ислам динехь иштта вониг диканиг де ала, вониг ма де алар ислам динехь воккха меттиг лоцуш ду. Ислам дин чохь дан а дац إنكار المنكر بالمنكر. Галдаьлларг нисдеш дац галдаьлла долчунна царна. Цундела, мила ву тахана къа хьарчадаза, мила ву тахана ледарло йоцуш, мила ву тахана гӀалат доцуш, ког ца тасалуш? Хьо и хӀума лелош валахь, оцу хьадисо, хьадис букъ болуш ду хьуна, Абу Даудс далийна, имам Ахьмадс далийна иза, Тирмизичо далийна иза, и хьадис. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо, Ибн Хьаджар Хьамбаличо, массара а, Дала къинхетам бойла царна, букъ болуш ду аьлла хьадис ду хьуна. Цу хьокъехь деана, имам Муслим чохь деана дуккха хьадисаш. МаьӀна: «لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة». Оцу цхьана лайно кхин лай гӀалат къайлахьур ма дац дуьнен чохь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан гӀалаташ къематдийнахь къайлахьош бен. Оцу хьадисах кхеташ дерг хӀун ду боху Ӏеламнаха? Ахь бусалба нехан гӀалаташ хьан къайла ца хьахь, АллахӀ хьайнаш вур дац хьуна. Цундела, «ولو يفضح», АллахӀа вукху хьадисехь ма элира, цо бусалба стагана тӀаьхьа ваьлла, цуьнан Ӏовратана тӀаьхьа ваьлла и лелаш валахь, «يفضحه», гучувоккхур, «ولو في جوف بيته», шен хӀусам чохь дӀалечкъина Ӏаш валахь а, шен хӀусам чохь къайлаваьлла Ӏаш валахь а. Цундела дуьнен чохь, эхартахь ма хьайн АллахӀа гучудоккхур хилар, цу тӀехь цхьа а шеко яц, тӀаккха Ӏеламнаха оцу дуьнен чохь аьлла. хьоьжуш Ӏе хьо, милла а валахь хьо хьоьжуш, хьо бусалбанийн гӀалаташ лоьхуш, и нахана даржа а деш, нахана юкъахь хӀуманаш даржа а деш, уьш юьхьӀаьржа хӀиттош. Вайн ца боху уьш нийса ду а ца боху, цара нийса деш дерг нийса ду, АллахӀ лардойла вай. Делахь а бусалба динехь дац шуна къайладаьккхина долу къа гучудоккхуш, стаг юьхьӀаьржа хӀоттош дац шуна. Пайхамар заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила вара иза, МаӀизига цхьа гӀалат даьллачу хенахь, цхьа боьха хӀума доьжна хилла цуьнга, доьжначу хенахь, и волчу цхьана кхин накъост волчу тӀе ван хилла, хӀун де ша, иштта гӀалат даьлла ша, къа чу воьжна ша аьлча, хӀун аьлла бохуш хилла важа накъост. Пайхамар волчу тӀе гӀо дӀадийца ша дика аьлла вукхо. ТӀаккха важа ван а веана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана вукхо дӀадийцинчу хенахь, масийтта дуккха дийцарш ду цигахь, бехана хир ву и, дина хир дац ахь, лойзина хир ву хьо, кхидерг хир ду хьо бохуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуъа дина, цунна иза, цунна гучу ца ваккха гӀерташ, и къа цунга тоба дина, и Ӏад Ӏайтийта гӀерташ, цунна иза тӀулгаш ца туха гӀерташ, воьллинера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаьххьара пайхамарс аьлла хиллера оцу ХӀузалига: «Я ХӀузал, валав сатартаху бисавбик», аьлла. Хьайн кучаца къайла хӀунда ца ваьхьара хьо? Къайла хӀунда ца ваьхьара хьо? Шена тӀе а ца хьажош, аьлла цо цуьнга иза. Цундела вайн динехь дац шуна къайладаьккхина долу къинош нахана юкъахь гучудохуш. Хьо гучудохуш хьо лелаш валахь, хьуна хаьа, хьан хьал чӀогӀа кхераме ду хьуна, хӀунда аьлча, «ва ман татаббаӀа Ӏаврата ахихил муслим», шен бусалба вешин Ӏаврат тӀехваьлла леларг ву и, «татаббаӀа Аллаху Ӏаврата», АллахӀа Ӏазза ва Джалла ша цуьнан Ӏаврат тӀехвер ву хьуна, «ва ман татаббаӀа Аллаху Ӏавратаху», АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏаврат тӀехваьлларг ву и, «яфдахьуху», цо сийсазвийр ву хьуна, гучуваккхар ву хьуна, «валав фи байтихи, валав фи джавфи байтихи», шен чохь дӀалечкъаш Ӏаш валахь хӀинца, хьо къайла а ваьлла, ахь хьо лелаш валахь, хьайн гӀалаташ къайла а, хьо гучувер вац хьо меттахь, муха а леладахь, хьо мел чӀогӀа ларвеллехь, АллахӀ ву хьуна тӀехваьлларг, хьо нехан Ӏавраташна тӀехваьлла мел ву. Цундела Делах кхоьрийла вай, АллахӀа лардойла вай, вай гӀалаташ юкъе ледарлонаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀайогӀийла вайна юкъера. Вай къинош АллахӀа хьулдойла. И хьулдеш болу нах АллахӀа, шу Делах кхоьрийла АллахӀа, хьул ца деш болу нах Делах кхоьрийла. Ва ахиру даӀвана алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.